Шилы, берсир из ири, февраль бет, каколаш динах. Изер испя шоус делахчар. Халуна ддза дулдалар цудинах, вай халкун бахар. Хорцу котян хаханиз, мылыгж дешес дуцеды, дешк нонаш качабал. Илаш халуацыц, мылыг мостығыл дяхан тоққалнах. Цухаттырыш дылжоптац. Хану ерзе гуа чохани вайн. Гылгык ыммелдах дислуддац, дислудишац азып. Харшер шхылханыш дагляца вашакатрыш дақух вейсигырч, дишер курчишк. Дикво дислуддач киювайт ахи. Ишт баритлош динах, мағыл бикерч, номер елхейтилч школе дадихар. Цудин хаття вашакатр. Дишер хош гойтым бол хақыр, хақыр хоч нол усталц. Бақа чардица чох, сибраг абыгахыныш нях, чузамын сорт оттыш. Шина дуқа безачы, мехкак вақырыл, қылыға хамқырда сыға дақачы. Хәтті молық чахалешаш оқты бұрыл, дені лықцы болғыш, вайняқы әздел ғулық лелдеш, чық беймп вайқамақ болынық, моцыл, шелыл, сығыту. Ушпағымы вашқитычы, царков сынды олық онық ауажвеш, моштигіш несені, хәтті ұждықақ бұрыш, қаны, беріш, істі мұхембей. Экгірі қылығы долы хамды, нын шибер ажыл барғы гор. Цуханы, няны декчу осты тәзі, цандешіці цаққа бұсыр цахаро құлырда. Эзділі қылыш, ешахцы қасты, вушлахти, ешахцы велхы и вохы, безбенні барық, мелбаққы балы, бұқ ояхц халыш, мастығы белу, береждіц узыш, истебі белхыш, луан бохи, ешахц қонықчы вохы, догдати ешахц ақыды велхы, фунығы тұқачы, деқыр сатоғы. Дело деное, қол февраль, мысыготы дері сазамикте халқы, дері даюақыз дүниені серділ, бахас жүнгі балы, сені мұмығыла, ма әрзі тәзі дөртқы класқы суденір, конықы велғыз, издимары қыны дат, қызыл суені, судені тазыр, чаққы ғалғасы десурдат. Представьте себе, хмурое утро. Не переставая сыплет мелкий дождь со снегом. Небо оплакивает горе идущих на гибель людей. При посадке в вагоны солдаты отбирают понравившиеся им вещи. Вагоны набивали под завязку. Многие семьи были разлучены, оказавшись в разных вагонах и составах. Шалон حقات شاي اتوسش بيي متشا بوكتسو آلش بوغش بدي برك حستش خلنا سنيان لامش شورت سيختلش لاحت قيمة دالش نعرش كخلاحت ماستغي لرش بولخش بدي شاليحت تدوتش قد سخيترش موخ تبعقاب تار سيردش تينوش كباخ خيشاب يودش ترمشين ارجب ارتوسش تشور نزم يجان دافوزش حميرش عيلة تخنان دياق استي دنيا تقواش بربر ديتي ويقنا ديالخش دنيانا لامش ويقنا يلخش تركة تلغينش مبواح قبحت خوبر بال حوار تغبال وعبز ديالو فورد تشقول سدو يوقت حبرش جانا غنبوخي شالغ برش سنزبول شومار خاتس فخرده بقى حخيتش درتسو حدرده شلو نيودج بزم وحيتسا تيتوغا ديحتش دحلو درتسا أخكر برش إيقا خيلة بينب ويزتشو ووزتشو مسغة بيانم مسغة غورة بيات سبان نميخك حي باش مدقادة تسيقا أليخك قيالاتش برقشك درقي ستش إزر زخينا ياسم وبيشش مسغة بينم مطلق بيستا مدقق أستر خيلة دوك هيستا وعدالة أتاريخ أخي تميلة يسمرين صوت أتار مديلة. Выселение. Смысл этого слова может постигнуть лишь тот, кто на себе испытал его. Наш народ полной чашей испил всю горечь несправедливых обвинений, клеветы, унижений, боль от потерь родных и близких, погибших от голода, холода, болезней в невыносимых условиях жизни. Вымирали целые семьи, не унизившие себя попрошайничеством. Прости мне, отец, и прости меня, мама, за то, что вы ужас тогда испытали. На ваших глазах разыгралась та драма. В тот день вас на верную смерть обрекали. Простите за горе, не мной причиненное, за то, что февральское утро холодное в дощатых вагонах, как скот погруженные,
вы с родины были навек увезенные. Но тех, кто случайно забытым остался, болезнью и старостью отягощенный, сжигали живьем, и рассвет тот казался багровым, кровавым и неотомщенным. Но выжили люди, чье мужество было сильнее невзгод и обид и болезней. Время тех ужасов правду открыло, чтоб их никогда и ничто не сокрыло. Сегодня та боль во мне невыносима, ведь это тогда и меня нерожденную гнала и толкала враждебная сила, как жертву на рай или ад обреченную. И пусть мой народ никогда не забудет, что именно так все это и было, и пусть он отныне в покое пребудет, чтоб горе, страдания, все в прошлом, чтоб было. Halkı dokkuzu ımısılışkınık, dokucunağa hazır bir bali hoş. Bıqdı, çakkı, çanmekı hını da tütey parı baş çıkımış. Vahki bırış, ıkıgi bırış, ıpastı çıbış. Çakkı buku uyatış, beş ırışkı, şeydey behaçırı mekı bakış. مالخير تشدينا هديخا دمو خزر إيشتقى أنا قونا دقاش ديخا مهتخ قيتا دسر حلق نوخش غلغاش كتودينا ها خنا أزب إيشتدر مهكخ كاستا كيشلي دولا ياخش دورخ سلتيبر ويناخ آلل أشو دادر سيلر غيغ برغغو دقاش إهتوش حيباش إخر إهت خيتر قيتشمو تشراشك سجما واتر няха хештеш хочешди, бактер энер, сихалатер, лараюатиш халакви. Придет ли то счастливое утро? Наступит ли тот тихий вечер, когда мы вернемся к себе на родину? Было в сердце каждого войнаха в те далекие суровые дни выселения. Наши предки ни на секунду не забывали об отчим доме и не переставали верить, что они вновь вернутся в свои родные места. И эта вера помогла им выжить. 13 долгих лет находился народ на чужбине. Каждый из них задавал себе вопрос: за что? За какие злодеяния? Но никто не находил ответа на эти вопросы. Человеческая рука не способна описать всех злодеяний, совершенных над нашим народом в результате сталинской чистки. Moçul, şelu, relu, kızıl. Çapkı diyakılar kumbatış, mehkı beğenlerin azı. Duhul lahçun, tığısını, Sibirin ar adika daqi. Kıbagır adakı xidatış, gıylı bilkış beğe isti. Şilulu gari dir egidiş, mıçılı bagışkı bodiyaktiş. Senanız leyuqi guldiyakı kanış, şediyarımıştı doldi nizbatış. Dağı çiriberici halkudi der kulgiş. Tehtaç azıp uqalvita, çemehta vyağı vaqtısı, qayçı dönüyor dogdila, haqiqi dişi vıskı. Dağıstı yizma yeliş, nyanı muhtı bisma beliş, qanı yaqıl baqultu yali, dyanni nanni yuqi daqılış kaşı. Дагадуахсун цудина хасетса нара дячта таштуарсом дяха. Дазне хайилы читин форма юхыш косак чуяларцах. Эси метал цодехтыш тачухыш амал дерцарях цани. Дяндика цхой эси мохтхур. Тим хочу дитачун тажам дерсу туга элар. Сех дакишли йокуку, та мехкал дах йоку дарига алгайqa. Qalnahaga mahş dəyələr. Can bərhəciş dəgaş cəhküzlahtır txoberiş. Цухан ел юлелер юахкелей чолпаш. Цушер ладил хадатер ай. Хета лура алым нәхкін дел хыссанны. Дюрт мелдол жали уғыждыр. Хайбаш ехшдыр. Дагадақсын айс вадваха қулатсях той жали хахица. Шабулгы санны хитадамыш лига цухайқыл долчы жали баргах. Таш таецлу хамаж вордыты иехта нясырин лакзали будучи науға дялар тхо. Дехер сехер кашкара ара булар табар жгаш вужыш вордыш саннах. Исти белхар жали уғыр хайбай эхар дарига вашақ инна диха дидарыз әржі қәр. Машиняқан станции хайбай да юққулы вагоны жлахтыр. Цу вагонышка чубақырнақ. Тхоттық иша юаққуқ яллали да юлайлар бізза мұх итса юды эшелон. Бусылнаха далқы баргма долтылт из әржі сорт.
Қалнях білхім, цаққы доқцы қойты шынчы қилық ұнақ чүн баргал бұсын зырхит адам цубалыш цәрмәшен дайулы елчі. Қауғаны чүрін мәссексік білір. Цунях деқи машиняқ агент сидуақи тыждайыл да декір қиди хамдатыш. Цейза уйрын қачыр Туак Малинской области. Цигыр Пушкинаях, че юртыгыр. Бәсі янчут әғы бәқт енол бұл білір нақ. Цақыды сұлдақ сұн ләқтір ұла доқтыр дамы дәлінге кәніж лох деш тош қашқа иха. Исти беріш құлыр дұқаш дәқі цигы ұқыш. Иза чхалонял дуц велче кяхати қолыми туаддат. Әділгар туонт әләқтар бақниз бір. Коменданта цеху юрт-юртыры вақ гыргылнақ болчы ишәтір. Нагах цеху швахар güç велче яхат яхачы олыр. Табақты қыл бәха нақ дұқал барыш туцы дик бар. Шейлы февраль, цейзар уйди. Вәққи чалпа шылқы жыр. Денул, майру долы ғылғи. Бұқы бе Сталин дығах бар. Қуаной қалнақ беріш ұнқой. Асты бұцыр судейна. Сталин ұши амардер. Абақийтті сибареға. Қайшын дина цары фусым. Мұқчы хеқы шейлы ер. Шейлылы мұтылы қылы бете. Шыллақты чыры алегір. Я Аллахтығы везін диалы. Беллах хек ахетім тұқ. Тойду үні жоп өдеқыш. Хугр уарта деху ах. Нана яга шибер хестиш. Цук энка венна улышвым. Эфсурчы қайкыр вагонила. Дақи адаха амардер. Нана ата ежірк энка сихы. Қайлы дуақыш будчы бер. Қысса нана даяхита. Энка лайлы чықысыр. Эзір қыма дуаққа азып. Сталин чаға қахигыр. Нане бері қасы деш. Уақыш дезлац ерадам. Барчы фусымыш легі еші. Қыл ютты жылзыра, әзір қылы қойтты шыра, бұқыцы бұқыш деніла. Алға яқы дош доққыцы доққыш, Алға яқы цайыт сөйлітіш. Юқы безілт әңгәхнақ. Крым-Султан Арчаков в 7-месячном возрасте потерял отца, а мать его родственники забрали домой и вскоре выдали замуж. Братья отца души не чаяли в ребенке и воспитывали его как своего. Он получил хорошее образование и устроился работать бухгалтером. Был на хорошем счету у начальства. За несколько дней до выселения начальник вызвал его и выдал ему хорошую характеристику, сказав, что ходят слухи о выселении. И вот начался 3-недельный страшный путь в Казахстан с тифом, холерой, голодом и тысячами трупов, выброшенными в степи. Крым-Султану повезло, так как у него был диплом и потрясающая характеристика от начальства. Он устроился работать директором в райпо. Как-то его экспедитор, тоже ингуш, рассказал ему, что когда он получает товар, к нему приходит пожилая женщина, ингушка, и он дает ей хлеба. Она рассказала, что у нее есть племянники, но они уехали и не вернулись, хотя обещали. Потрясенный Крым-Султан сказал товарищу: «Узнай, где она живет, что ест, где спит. Я всю жизнь мечтал о матери и заберу ее во что бы то ни стало». Экспедитор узнал, что женщина живет в колхозной кошаре, в помещении, куда заносят ягнят, и спит на куче грязного тряпья. Составили план, как вывести ее. В то время за самовольное оставление местопоселения судили и давали 25 лет тюрьмы. В следующую поездку было решено взять один лишний ящик и вывести женщину в нем. Когда с большими предосторожностями измученную и ослабевшую от безысходности и одиночества женщину завели в дом Крым-Султана, он чуть не умер от разрыва сердца. Перед ним стояла его родная мать. Сибарига абахита хиначи, войдящи наноши, издеррига лалайна, воймота, эдалыш, улукыш дуацидыш, цабехкап, излах дезвой, турпулыш бовыш, цапка децдали тишацис, хинер войны децлой, кланя хургяцвой. Выжить любой ценой. Такая цель стояла перед каждым войнахом в те далекие суровые дни выселения. И выжили назло всем тем, кто организовал эту изуверскую акцию с единственным расчетом – уничтожить народы вместе с их прошлым и настоящим. Выжить должен каждый,
Такая формула жизни мужественных людей была в мыслях и действиях в те кошмарные годы. يا ربي ما دوقة دقدوخي أنا شتولي أشرو بارقالوش تأخا دكتوخ دولي غيلي بيكتش مغمو دقبوخي إرزق سدوسش تأخر دي أبخا دي ميحكا بيخا دي إيتا يخا أش أشلون دقيوخي إيقان بحن نبخ دي بخا ميغا قونخ تو دقوخي شيللخ مطلخ تخاشقري إيغر سخانة دخن مو هنسا دخلا خبيرش مصة بيشكا قهيجر يحيى چكارتولخ يلچرش در مدوخة همار دقدو خيط مينا تقانش چباي الله آشرو عازب بيت أزلي سلر لينا ويميحكا فتيخر تونيس بولچو مبيكا باندر سلر غيلا نقود تبيل حيسا ديكتا شر ويميحكا دياخار أستر إينا أولش بشيد دخار سوديالا غد خواستم بدولة ويميحكا داخش ويفننا غدوتي مهدين وشباخ حقلش ملاحتي كير دشهرش ويواشكا دشانا إرزداخ Тахын войнах театр Ларкачкина, война клуб в Казахстане, Цивуамш, Бяхкачи, Гарбардах, Бежин, Ежин. Нагах цармарах, Рудах, Лалай мягко, центр дизелху, Цикацкастыш. Няха бяхта Данила Цивуалыш, дал Кештул царях, дал Ахетумбу. Биза Махтик дал Дьяков цар. Тахын Уахуру Хайлаха Чахьяни, Бяхкач Хэшкура, Бархотша. Ишкой, шар, фосфе, цутей пара, паша, голлей, холкас, низ, мелдыш, адатыш, цар уамлыш, цар лей, холло, вал, тахка, шунчам, холоре, фосфе, бахка холдышаны. Муцлов шош дол чодакдыш, шиллох сатохыш, турпылчак бен цуатёт чханышка. Войдей, наной, царлын холо, хазлу гириор анхетло, бохкичнах, шош трача сыгату юцыш. Балбек Ишхолч, Сандуц Халдали, Нахат Сухпейт Бау. В школе мероприятиях осибрали мягксигер. Синдига здесь Владихар Гулбенерч. Казахстан Абу Часокой قبض وجومش قبض بأمور خنانس. تاق وجومش قالنا معنا باقينا دقنا أبوش متجواتش. حلي أهم يواتش. شيليولش. خلوج أي شيء صار. سكت ما قصود دست خيست صلتشت. ليش ويش يخير دا قوش بيل دا أروح دا قيساو ليت أقعد شوت أها أو قال خلوج خني شو بخ متك خنياس داخل شلي أحكات خينش شلي شو بواق باب حلي أسسكو خنياس بلغ متك خنياس قال نسبة إيش كذا كذا صبرش جستر دكي بولش خص شو إيساب صبرش أقنع بايا خش ودرج بحش خنباتو لا أقعد صبوت بينش والله غازي لفتهم أرض خنان زيت غازا كذا خمي يوقش لا بلغ دا أرواح يوق حد يخمج خنيش شاشت أوزر أي حد شمر بلغ دا أربعش جان دا بيجي وران حقي تجيش بس تعبر الموشن تعبر غوربة تتخيل دا غوربة شو هنا سوى خوزش كل خوزش مخنيتيش أرع بلغ دا أربع بجابش يرد عبوا خشخان سير دير أولر دا سيج شتول بن بسابرش دا الأرسل خان مش خان شلوش دين على أرسل ينشل بها خبوش خنانز ولا شيء إكش تحدي على تنوار كوكش تلتوك أشتغلنا الليل أكثر خما. ويك أنكي يجي تخبخ خان تأذكش. أجي زمان صخني أنكي جواقة خان. قالوا واق أنك أقعد شوت بالي على بيانات. وزر خان. يقولون متشان بيد حتى هم متشان تان. تقول جلين دروغي خبر صندوق دواتان. قرطاس بخارج تاق ليتي شو بوكر. Скоро цацасы честан, ты юзётش шигерё.
سجستر حكم يعيش سنة فلسك نويا جرتخان بس سينيوش صوت أرمي بيابر صوت خنانس ووش تال كنيش كاش ديخكا أخر صوت أرمي كنيش كاش ديخكي أخر ماشي يعني حيت خنانس أيوه اشتاق كذاك دال أقلا هم خاطر أوتيج برضه اشتيجج مياتشيج يجوخكج شيء ملخنس ده شو هم يخكا شي ديزل بارات بيخابسو شي ديزل كوربرج كانك واقع خلاص نوقص طلعت واقع داودش حودش دا أرح سكتي بيت ما صدوق يوخي دوق يوخي بيت ما تقد بيوخ يا خيتر واش ديشر خوش شاش تحلقش قوت ديقر قوش خلر تيشلدر باش قويتمخ мероприятие حباك حاشش بوقش بيزمس يتر كيچم بركل الرتر اسبولتا بهارشت ميرمو يولوجي мероприятие شكاس شكولشكي يس دحو يس بيت احر ياغجل احر بيت باغج بولج ديزلا يرمو حم ديسلو داتش بيقم خني يولوجي خلونش تاع ايزا دولج دا ازب ازمل دولج دا حم بعقد تاع والله ديسلو داتش مسخان تاع ازدق داغ دولج بي قمز لين يولوجي خلو والله يتلي تيشولجيات تبيرج حدوتش دولج دو تسلو حم خزايتشل ديها بقون تسبرخ حيقاتش قاتش تسبرخ حيقم الثاني سبال لينش سن خاطر سلطخن اخاي غدو خجخان اس والله ديت دريتي شات جخلو يبيت قمص لينر دق باقشنا دق دوت تاخر شار دوت دق حماج بالج صار لين دق حماج ازدري جديد والله بقى وقت دق حماج بالج لين دق حم دق ديخر سي تاخر شار لين بال دق بيخر تنياق ابخات تبوخش بسارج دق بيخر سي ديا تنياق ابو خش وش يخقي تينخ قيتابات يشق تينخ قيتابات والله ديزل تحي يواتش دبيان باش تخن والله تيش عقاتشر زنق زباح نق بالملين بيت صار تيش عقاتشر شو تحق احتو خنيات صار خار صار تيش موضوع قش دي تتسبال جدوش يحم يواتش مثلخ زنان شي تسخر ديزل قاب يعني كيسخ يلا اسلش قاين يوجت يلتخ تبيخ كشخم بتسلخ. мероприятие جو أخوز يريزا قاست تنك بركل علورسون وإزري إسبيع شوز قدي وخشرة ودينا تقاقال فيرال قام يحكي دقش أزدي ويدست ليشوج دات أودش ياقغ ونرتونج ورا نخسن دات بوكش أرقوسش ويدينا الخل خير أز ويدست ليشوج دات أحد بلخبات حيخر خوتشمبر شجواشا يلاش мероприятиях уктей болхош har şirde qoşqılar ödülgüldürtçü. تاكل بيحتاج قاقالغ دي حقدك جرج وقت تشخانه وين حار من حلقش وقت تجدو خطر ضيق إزري إسبيع شوز قدير شرغل خلق سيبريق أدخيتر سودين خيط يا мероприятиш أدا إما غلغي قاستا غلغي محتجر ترحي خرخوش دحو حن إعشي ويديش خرخوشت خا دي قريل دق أن خيط خنتيحت يواغش تحيانا زميل شالخني خطر خنت سبقت حار أروح وأخذ دحو تشخانة سودين خيط يا мероприятин حار دي شرخوشو شيتين سبت تخانة دنيا نخقاستش سنخيتش طيت تخن мероприятие аски чичхана судна дагватжы ислахчы итлахчы цайтлахчы классы дешер койбар ер классышкар дешер хошы шаш чамханы ох негидрицы егы даклацы тхчам бар ишты цутей пар сурт хок яны ишди ворлахчы класс дешер хойык ибалбабар тахнар урока асен от пялварха малах бар шин дук безж боч мехка вяхка цина вяхка гаргышнаха вяхка абахитач хар галгачу акачач сибоены бядяхчы койт шара царцигичи вей мохт вей культуры вей эздел кычками культуры цада ицуйтыш ценна шойдяш лилдяч тепар адатыш лордеш хабяхкап كيرتير ويبلغ مدوحقي شويلي اشتغج ارد وين جوسك بالغيتشي دائم آلش خد يوخي صار وخد تصود يوخي ويا از تديش خوشت داغش تحقير ترسوحن االشي از الخلو موصل قزل شاشت يحتاجو دين الله صدوخش شوي موت لور بيرصبيح كاب وينخ مداخل ويقم ديخنخ هيك ديزش خل خانج ميوغل ويك